warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang untuk seluruh dunsanak Minang TV di mana saja berada. Bertemu kembali dengan saya, Des Manis, di acara Babako. Nah, Babako pengantinnya masih di belakang, tapi sudah diarak dari depan. Nah, ini adalah merupakan salah satu tradisi dari Pasisir Selatan. Jadi namanya Babako. Nah, dunsanak Minang TV, tetap ikuti, dan jangan lupa selalu like, subscribe, komen, dan share sebanyak-banyaknya untuk mendapatkan program dari Suara Minang TV. Nah, silakan Pak Andi. Ya. Nah, dunsanak Minang TV, jamba, nah, jamba. Bundo, apa namanya kau, Bundo? Jamba. Jamba, nah, jamba yang dibawa dari arak-arakan ya, arak-arakan. Nah. Ayo, pelan-pelan aja. Pak M, iko acara apo namonyo, Pak M? Iko baralek manjapuik induak bako. Ah, baralek dunsanak, baralek manjapuik induak bako. Nah, iko Pak M, tradisi dari pesisir ya? Iko dari pesisir selatan. Dari pesisir selatan. Jadi yang maarak iko dari bako. Ah, dari bako. Dari bako. Anak daro, marapulai manjapuik bako untuk pai ka tampek pesta. Ka tampek pesta. Jadi, di isi jamba tu, ah, tu Pak M. Oh, macam-macam. Macam-macam. Ada cincin ni macam. Oh, kayak kalau orang Melayu seserahan gitu ya. Ah. Cincin, ada lekasu. Pelan-pelan jalan. Jan capek-capek bana, Bundo. Pelan aja, Bundo. Slow aja. Awak kan ndak ka ladang. Ah, pengantinnya jauh ketinggalan di belakang. Jadi kalau yang di atas itu, Pak M, yang dalam karateh-karateh itu, itu isinya tuh. Ah, itu bingkisan, Oh, itu bingkisan. Macam-macam olahan, mulai dari kain panjang, wah, apa, bungo-bungo. Itu memang kain panjang kok untuk diagihan gitu? Iya, itu semua kok antaran namanya itu ya. Pulang ya. Dibawa, yang dipasang di kami pulang ya. Dibawa pulang. Oh, isinya yang tinggal. Oh. Ada isi. Oh, iko adalah kalau kerangka tu dibawa pulang. Bako, terus bako maagiah gitu ya. Oh, iya, iya, iya. Kalau kecek urang di kampuang turun dari rumah bako. Dulu jo Suara Minang TV. Des Manis. Ah. Pak Indra. Pak M, balas pantunnyo lah siap, Pak M? Alun-alun. Pantun iko ado tu. Oh, pantun di situ. Jadi, dunsanak Minang TV, hari iko kami spesial, Pak M, meliput acara dari suku Melayu, Malayu. Malayu samo Kampai. Ah, Malayu samo Kampai. Kebetulan Ides Melayu. Jadi suku Malayu samo Kampai. Jadi yang bako iko Melayu. Itu Kampai. Oh, Kampai. Yang Melayunyo itu. Ah, yang pestanyo. Yang pestanyo. Bapaknyo urang Kampai. Jadi, bako Kampai. Bako, oh, gitu. Jadi, ya, ya, ya. Berarti amaknyo Melayu, apaknyo Kampai. Nah, bakonyo Kampai ya. Kampai. Oh, oke. Dari Kampai. Kampai samo Ikual, Pak. Kampai Pasisia samo Ikual. Ikual Kota Batam. Kemudian dari timur, Iya. Sorry, sorry. Itu penonton setia Minang TV itu ditunggu dek, kalau tadi yang maarak bako, kini ditunggu oleh keluarga yang pesta. Nah, nanti kita saksikan prosesi penyambutan yang dilakukan oleh pihak keluarga menyambut hantaran dari bako, ya, dari bako. Nah, ko induak bako maanta anak pisang namonyo. Nah. TV, Minang TV, Minang TV, Buden Manis bersama Bang Andi ya. Iya, sama-sama, Ibu. Itu. Apa-apa, ruangan Buden sudah hampir tiba. Ada mentimun, pisang. Apa tu, Bunda? Bareh. Pisang, iko pisang lah, janganlah jadi, itu pisang yang alun jadi. Oh, iko? Oh, gitu. Iko anak pisang, jadi makonyo dibawa anak pisang. Mambawa anak pisang untuk adik-adik. Kan bisa ditanam gitu? Oh, simbol sajo. Baranak pisang. Ya, ditabur beras. Ditabur beras kunyit. Disambut beras kuning ya, Bu Des. Disambut dengan lemparan. Lemparan beras kuning. Untuk kebahagiaan. Kedua mempelai akan memasuki area dari pelaminan kita yang langsung diantarkan oleh induak bakonyo untuk ka pelaminan, dan juo ditunggu oleh niniak mamak dari Melayu untuk mandatangi induak bako. Anak pisang bana-bana diantar bana anak pisang. Mari, Ibu. Sampai kasih sayang induak bako ka anak. Pandi, iko tradisi sabananyo yang dilakukan di kampuang, ya kan? Iyalah, betul. Tradisi kami di Batam. Tidak meninggalkan budaya kita Minangkabau, Bu Des. Ya, Pandi, Idas mau cari laki urang pasisia biar diarak model itu. Oh, begitu. Kedua mempelai, Iki dan Alma. Dan juga Untuk pemberitahuan kepada anak tari kami dari Bujang Sembilan untuk menuju area ke depan karena kita akan mengadakan tari persembahan untuk menyambut kedua mempelai. Diharapkan untuk anak tari dari Bujang Sembilan untuk langsung mengambil tempat posisi ke depan. Baik, kami jemput. Anak tari dari Bujang Sembilan yang karena berhubung ini bentar lagi kita akan memasuki azan. Azan asar. Tolong agak dipercepat sedikit untuk anak tari kita ya. Untuk selanjutnya kami serahkan kepada Bujang Sembilan untuk menyambut marapulai dan anak daro, yaitunya sebuah tari persembahan dari Bujang Sembilan. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kami dari Sanggar Seni Bujang Sembilan akan menaikkan adat, yaitu menyambut dengan tari persembahan bersama anak-anak Sanggar Bujang Sembilan. Pai malala ka kampuang lamo, singgah sajanak di batang hari. Salamaik datang para pamuko, tarimo salam jo sambah kami. Baik, kita akan laksanakan tari persembahan untuk adik-adik. Kami persilakan, mulai. Nampak nan dari api, jawek salah dari apo, walau indak bajawek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi. Sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Takalo kami ka marambah, di ladang urang oto marabah, baringin patah tatipuak. Takalo kami ka manyambah, lah tasuruah jo niniak mamak, sarato urang nan basamo, bukannyo kami caliak pandai. Bari basuji lengan baju, cindai diambiak kabasahan, Bajaik sangkuik satiok tapi. Adaik urang kayo jo pangulu. Limbago kato basambahan. Tando alamaik satiok ati. Talatak titiang diri di bawah durian tadi. Asa mulo rundiang dahulu. Tibo di mako nan tajadi. Partamo, sambah manyambah. Kaduo, siriah jo pinang. Katigo, baso jo basi. Sambah manyambah dalam adaik. Tali batali undang-undang. Tasabuik babuih malu. Tapakai di baso baiak. Muluik manih talipong kato. Baso baiak gulo di bibia. Dalam cupak nan piawai. Adaik banamo sopan santun. Adaik di lauik bajurumudi. Adaik di lauik di sabuang bak juaro. Adaik di alek bak rajo janang. Kok dikaji si jurumudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak ka badabuak, jaleh bana dipasang turun. Kok dikaji tantang si jurumudi, tahu di bulan nan bakicuah. Baitu bana urang Minang baralek gadang, disambuik tari jo pasambahan. Silakan kedua mempelai untuk menuju singgasananya. Demikianlah tadi tari sambahan dan selanjutnya bersama Sanggar Bujang Sembilan Kota Batam. Dan insya Allah kami juga nanti akan kembali menghibur di waktu yang berbeda. Sekian dari kami. Selamat menikmati dan selamat datang di tempat kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan berakhirnya suatu tari persembahan dari Bujang Sembilan, maka untuk sementara waktu dan juga berhubung masuknya waktu sholat asar, jadi kita undur diri terlebih dahulu ya untuk sesi-sesi acara kita. Nanti setelah sholat asar baru kita lanjutkan kembali. Baik, kami ucapkan Ya, Ya, untuk sementara kita tutup dulu acaranya ya. Nanti kita sambut lagi setelah sholat asar, kita akan berlanjut bersama New Senderis Musik bersama artis-artis lagi dari Kota Batam ya. Untuk sementara kita tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf, pemirsa. Ya, dunsanak Minang TV di mana saja berada, baru sajo kito mancaliak prosesi diarak induak bako. Nah, kalau di kampuang mangarak induak bako, kami persilakan ke memang dilakukan, kepada persatuan kalau di rantau itu jarang ya. Kampai Induak Bako untuk memasangkan cincin kepada pengantin kita yang berbahagia pada Kampai tadi ya. Iya. Jadi orang suku Kampai lah yang maanta, kan? Maanta, gitu. Iya, betul, betul. Jadi dari suku. Iya. Tapi Pak Andi, raso-raso di kampuang. Iyalah, betul. Nah, luar biasa pesisir. Di rantau, raso di kampuang. Di rantau, raso di kampuang. Iya. Pak Andi, iya, karena berhubung sholat asar dan prosesi sudah dilakukan, proses pengantaran diarak bako dengan manjujuang jamba. Jamba, nah, betul, betul. Tadi yang unik itu Pak Andi tahu, iya, ada, apa namanya itu, batang pisang, anak batang pisang, ya, anak pisang, ya. Anak batang pisang. Nah, ya. Sebenarnya kan, batang pisang kok diagiah ditanam gitu. Ya. Ternyata tidak, cuman diagiah, simbol. Simbol gitu, betul. Di anta anak pisang itu. Jadi dianta, diagiah anak pisang yang setinggi ko kan. Iya, betul. Tapi bukan untuk ditanam. Ndak, betul, ya. Jadi, pisang menggambarkan sebuah bentuk, sebuah kehidupan, ya. Di mana dia punya, nanti punya beranak, punya buah, punya jantung, ya. Semuanya harus kita adopsi dari bagaimana sosok sebatang pisang itu, Bu Des. Oh, itu ya, Pak Andi. Jadi simbolnya. Jadi itu simbol. Iya, oh. Semuanya bagi batang pisang itu bermanfaat. Mulai dari anaknya, daunnya, sampai buah-buahnya gitu kan. Nah, jadi mudah-mudahan harapannya dengan anak batang pisang ko mendapatkan sebuah keturunan, ya, yang baik, ya, yang dapat berguna bagi agama, nusa dan bangsa. Amin. Pak Andi, kita pamit undur diri dulu. Iya, boleh. Baik, penonton setia Suara Minang TV, kami mohon maaf karena tadi membuka secara terburu-buru. Ya. Karena prosesi lah dimulai, kami agak terlambat datang. Sedikit, ya. Tapi kita masih menyaksikan prosesi tadi ya, Alhamdulillah. Samo bako yang dilakukan oleh dari IKA Kabupaten Pesisir Selatan. Ya. Nah, ya, tadi itu yang diarak oleh suku Kampai, ya, yang disambut oleh suku Melayu. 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 Ya. Nah, dunsanak Minang TV, saya Des Manis. Saya Andi Samudra. Mohon pamit undur diri dulu. Jadi, mudah-mudahan apa yang kami tampilkan barusan bisa sedikit mengobati rasa rindu akan kampung halaman. Halaman. Iya, betul, Bu Des. Karena musik diiringi oleh musik-musik Minang, nah, dan juga dengan berpakaian Minang, Pak Andi. Iya. Jadi, mudah-mudahan penonton yang hari ini melihat live streamingnya Suara Minang TV bisa sedikit terobati rasa rindu akan kampung halaman. Betul, Bu Des, ya. Dan untuk itu, seluruh penonton kami, kami selalu menghimbau kepada seluruh penonton untuk selalu like, subscribe, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Dan juga jangan lupa follow fanpage Facebooknya Suara Minang TV untuk mendapatkan program-program Suara Minang TV berikutnya. Terbaru, ya. Untuk itu, kami mohon pamit undur diri dulu. Mohon maaf apabila ada salah kata dalam penyampaian dan karena secara terburu-buru, Pak Andi, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Iya. Sampai bertemu kembali di Suara Minang TV, Suara Urang Awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.